Ko tētehi atu o ngā kapa o Te Arawa ka whakaeke ki runga I te kautū waiwai I tēnei rā, ko te Pikikōtuku o Ngāti Rongomai. I whai wahi atu a Aukaha News ki tēte o rātou kakatihi. I reira, kōrero ai, mō tō rātou tū, me te hia, me te ingoa hoki o te Pikikōtuku o Ngāti Rongomai. Anei, te kapa. E hikaka ana e ki te hoki ki te whenua tairikura. Nō te awa, nā Ngāti te whiti ahau. Te kawei, te kapa, e koenga ana te naka I te ngā I te rata I henga tōku papa. Whakahoki atu ia ki parihaka. Nā ko te kapa, ko te iwi, whānau o Ngāti Rongomai o Ngāti Pikikōtuku I kawei tōna mate ki parihaka nā koena. Ano nei he otinga ki te rā tau, tō mātai hoki. He kōrero pēr kāre te motu I te moro, engari tōna te kaumārima tau I mua, e iwi ahi tere a Ngāti Rongomai. Nā te kapa, nā te kura, Ngāti Rongomai whakaora anō, nō reira, ko ngā kaihaka o tēnei kapa, no te kāinga, ko tōna tikanga, ko te tikanga o te kapa, kia kapahaka kia hoki mai, nā uri o te iwi ki tō rātou kaipō, ana, kei konei nai nei, ko ngā uri o Ngāti Rongomai. He kapa a iwi a te Pikikōtuku o Ngāti Rongomai tuatahi, mō te iwi. Ka taumata ki ngā tangihanga katoa o Te Arawa, koina me mātāmua tērā te iwi, o te me tuarua te atamira. Kua taumata ki te kautau, kua pahure, nō reira, te kautau, te pakeke, me te kautau, te hanga hoki. Kua timata Ngāti Rongomai I tētahi momo vlog channel I runga I te Instagram. I ia te wiki he wahanga whakapakari, he wahanga whakamahana, kei reira ia te nui o ngā wā hātakehi mo tēnei kapa. Wetahi wā kei roto I nā rārang, engari ko te matua o ngā mea hātakehi kei roto I nā vlogs ka kite atu te motu I runga I Instagram. He pōrangi. Karai te mō me he kaha. He pōrangi. Ko tata eke ai ki te rima te kaitau. Whātakai mā iwa hau I tēnei tau. Engari, ko te mahi kapahaka nei e harai te mea ngāwari. Engari, ka whaka I tonu I ahau. Kia paihua ahau, kia pakari tonu ahau. Kia pakari moaki tamariki. Moaki mokopuna, haere ake nei te wā. Kia kaua e tuku kia ngoikore te tinana I runga I te kaumātuatanga. Tātou o te ao Māori ka tere tuku I te rangatahitanga, engari koe e kaha nei te tupiri I te rā, auhatanga kia ora roa.